Hola, mi nombre es Angelo Cavicchioni y soy el productor de las batallas de gallos de la Liga de Freestyle La Fogata Freestyle, que el día de hoy está acá en Livinex en el Festival Living La Mente. Nosotros somos una liga de rap, de hip hop, de freestyle rap, improvisación de la Universidad Jorge Tadeo Lozano, todos los miércoles de 1 a 3 de la tarde. Siempre tenemos el apoyo del Centro de Arte y Cultura y Bienestar Universitario. Nosotros somos una liga que siempre tiene como fundamento, número 1, el respeto, y número 2, rimas sin groserías. Así que están todos invitados a que nos sigan en nuestras redes sociales, @FogataFreestyle, para que conozcan todas nuestras fechas y vayan, participen o vean cómo es la escena del hip hop acá en Bogotá. Muchas gracias.